السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Ong ong mai mai kung lo hormat tong peh. Alhamdulillah. Tơkai tong pih kau yau syukur un tơpuan napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung Allah Subhanahu wa Ta'ala hau hi pa'atahkan umur tơkai hingga biah tal waktu ni. Kayua tơkai thao ya lai. Pin lai Allah Subhanahu wa Ta'ala pa'atahkan umur tơkai. Tơkai yau tŏp sơnong napa ñu wơ̆ hŏng tơkai pơkăn kăn ngă hơdôm-hơdôm amal siam. Kayua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tơkai thao lai, bersabda lai, "خير الناس من طال عمره وحسن عمله." Sesiam-siam manusia năn kơ gang kung hô mô tah plơh nao ñu ngă amal siam. Inan sesiam manusia, manusia kung siam jing gang, kơ gang kung pô pơkai tơkai hô mô tah plơh nao tơkai ngă amal siam. Kăn pĕ hô tơdơ mô tah soh, pô tơkai hô ngă kơ ôh soh năn ôh. Tơntơm hŏng tơkai hô mô tah ni kai. Nưng kau mô tah gai păn mô tah tŏ năm pơđĭ pơđua guă kĕ. Tan kai kai na kai. Inan yơh jing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơkai thao lai. Nikmat kung sơmkăn jing gang, nikmat kung siam jing gang sơmgăt tơkai manusia ni. Kơ mta tua kung sơmkăn. Ñu năn as-sihhah wal faragh. Nikmat sihat kơjăp kơ, tan nikmat hô pêl tơmnê, hô pêl wêlia tơmnê. Kayua tơkai ƀuh lai, hơpin lai tơkai hô sihat kơjăp kơ, tơkai hô ôkah tŭng jơlan dunya tan akhirat. Hô năn kơ lai tơkai sihat, tơkai hô ôkah nao tuah rezeki pơkai gong pa tiŏ nư̆ tơkai. Tan tơkai kơ hô pêl wêlia grup kron, hi ngă ibadat napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Čô ƀă săn yơh tơkai kang sihat, tơkai guă kĕ. Năng kơ tơkai hô pêl mlai nao tuah rezeki gong pa tiŏ nư̆ tơkai. Tan tơkai hô pêl mlai hi ngă ibadat napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yau kau gai nikmat ti tua kơ nikmat pêl wêlia kung tơmnê. Pêl kung tơmnê, kơ či ôkah siam sơmgăt tơkai, čliet ngă ƀơ̆ng tan ngă amal, yau kau. Hơpin lai tơkai lơwam mai, tơkai hô laih đesa tơkai lơwam ni lơwam teh, na tơkai hô pêl grup kron ôh hi nao tuah rezeki atau hi nao ngă amal ibadat napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pô tơ iĕ ƀuh hơtŭm gai mnik pŭng tŏ črul čơƀol pŏk ពិភពលោក, pŏk dunya, kơ gơ̆ng guă ជំងឺ ប្លែក, hơsa pơkai, kung phao jơ̆ng mai năn yơh kung pơkai ngăn lai corona. ជំងឺ corona ni kơ pŭng tŏ lơƀai pĕnh ទូទាំងពិភពលោក, kung kơ ha ចំនួន kơ hô ឆ្លងរាលដាល mai yơh. Hăng kơ ha ចំនួន kơ hô mtai či bơnda bơnda na yơh hăng sơpăp guă ជំងឺ năn. Inan sơmgăt tơlăm niêm tơkai gang Islam, tơkai gang păn ugama Islam, tơkai kơ yau អនុវត្ត tui pơka ngai pơ pơkai hô sihat kơjăp kơ, inan tơkai yau tui tŭng gơ̆ng atăt dunya, tan gơ̆ng akhirat. Tui dunya makna ñu tơkai tui ក្រសួងសុខាភិបាល, tơkai tui បណ្ដាគ្រូពេទ្យ kung gang ណែនាំ tơkai, lai pơkai tơkai ការពារ, វិធីការពារ yua pơ mnưng, yua kơ čŭ mah atau kai kai na kai năn, khăn yua pơkai tơkai អនុវត្ត tui gang pơka hô siam dunya. Tan sơmgăt khăn hô siam akhirat, tan tơlăm niêm tơkai gang Islam, kơ tơkai yau pơkăm kăn zikir napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơyua lĕ Islam tơkai kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ta Rasulullah pơđao pơkai tơkai, či nĕ čơkal pơkai tơkai, Pă hơtai nao pă ñu, lơkâo dua nao pă ñu, dan zikir nao pă ñu, tŏng pel kŭm sôp, kuôn pi gai, kuôn tơ̆ng, kuôn đih, dan khay khay nơkai. Yua anăn mơnơ̆ng mơ̆ng dua dan zikir, kông ngă brei drei čih phŭt mơ̆ng bơnđa čơmngư kač sahar tơ̆ng lai. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơtô drei dua lĕ: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Sŏng anăn Allah, pô kông tim ta ôh hô mơdarat sŏng anăn ñu pă hơkĭ hơsa hơsa, tơlăm ƀŏ lŏ anei, dan ti tơlăm lơngĭ teh. Yani ti antara tŏng lơngĭ tŏng lŏ anei kơ hô hơkĭ hơsa kông ngă brei drei hô kruh thnă, dan hô mơdarat. Hơbĭn lai drei pă dua anei, hơbĭn lai drei sơpŭt anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala, وهو السميع العليم, dan Allah anăn yơh pô kông sơphŏt phŏt măt, kĕ sơphŏt phŏt thâo. Yua anăn dua anei sunnah Nabi pơtô brei drei pă kŭm sôp klâo ƀăng, dan kuôn pi gai klâo ƀăng. Hŏng drei pă lĕ: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Dan dua hơsa pơkai kông drei tơ ƀuh yơh gang kông mơ̆ng Facebook, kơ gang tơ pơhŏh tui rơyă Facebook kông ta gai, kơ brei drei lơkâo dua đăm ƀing čih mơ̆ng čơmngư kač sahar tơ̆ng lai. Mơnơ̆ng mơ̆ng ñu kơ dua lĕ: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيئ الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيئ الأسقام. Hơi ya pô kâo, hơi pă atah kâo hơi wĕ mơ̆ng čơmngư baras, yani čơmngư phư̆, čơmngư pơtih blang lang tŏ ti klĕ drei. والجنون, dan čơmngư gla. Čơkŭt, čơkŭt kĕ đah, krup phet, čơkŭt gla, čơkŭt čruk, čơkŭt kĕ đah, phet ta či čơmngư gla. والجذام, dan čơmngư klŭng. وسيئ الأسقام, dan tŏng pih čơmngư, čơmngư kông kơjah kơjah, kông kač sahar. Yua anăn hơbĭn lai drei dua bơni, insya Allah, drei dua bơni tiêng tuăt găl pel wiliu, găl pel smiăng, dan khay khay nơkai. Dan drei ngă tui hơkĭ kông ka nai nôm rơbŏk kơsung sukha phibal, insya Allah drei akan hơi lơpas klah mơ̆ng hơtôm hơtôm čơmngư pseng pseng. Ñu anăn: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيئ الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيئ الأسقام. Ŏng ŏng hơtian hơtian kông lô hơrmat tŏng pih. Drei thâo yơh lĕ dua mă kơnei anăn, zikir mă kơnei anăn kơ či zikir sơmgăm pel kông mta sơpăp ñu, mta mul het ñu, yua mta čơmngư, măt rir đal čơmngư gĭ anei mai, rơ drei khăn klah mơ̆ng čơmngư, drei dua yua mă kơnei. Dan či tu tơ, khâu čang ƀĕč hô čơmngư ôh, jali afdal zikir čang gang drei thâo yơh lĕ kơ drei pă Al-Quranul Karim. Quran kơ či afdal zikir kông Allah Subhanahu wa Ta'ala đai mai pă drei. Plŏ drei djă thâo kĕ lĕ, kitab kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn mơ̆ng ngŏ lơngĭ mai anăn. Kông drei thâo anăn kơ mta lơmư boh kitab, kông sơmkhăn sơmkhăn. Ñu anăn ti sang iâu As-Suhuf. Ƀuh drei tŏ pă tơlăm akhir surah Sabbihis, Suhufi Ibrahima wa Musa. Suhuf Ibrahim dan Suhuf Musa. Pơnda Suhuf Musa hŏng ta ngăn ñu đa lač kơ Taurat. Đa lač Suhuf Ibrahim ngăn kơ iâu lĕ Suhuf Ibrahim, ñu anăn mơ̆ng yơh hŏng ta ngăn kai ôh. Plŏ drei thâo lĕ As-Suhuf anei kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn mai ti ngŏ Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Plŏ biă lĕ Suhuf anei mta sơpŭt tơlăm Quran lơmư pĕ, lơmư ƀăng tơlăm Quran, biă lĕ Suhuf. Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ firman ti tơlăm Quran lĕ: رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. Anăn yơh Rasul mơ̆ng Allah kông ñu pă kitab kông hơčih sat, yani Suhuf Ibrahim anăn. Ti tua mơ̆n kitab kơnong Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn mơ̆ng ngŏ lơngit mai gai, anŭn yơh kơ kitab At-Taurat. Taurat kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn ti ngŏ Nabi, pi kơ, khan kơ anai, pi Musa alaihissalam. Anŭn Taurat Allah pơtrŭn ti ngŏ Nabi Musa, pơhnam ta sơpŭt biă lĕ Taurat anai dalam Quran, jơmnuôn 18 lơpĭ, 18 ƀăng. Tơl Allah Subhanahu wa Ta'ala hô hĭ i khan lĕ, i khan dalam Quran lĕ, Taurat anŭn ta dalam ñu kơ hidayah, ta nur cahya mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Inna anzalna at-Taurata fiha hudaw wa nur." Sơbiă biă kâo hô pơtrŭn kitab Taurat, kông ta ti dalam ñu hŭ hidayah dan nur. Kitab ti klâo kơnong Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn mơ̆ng ngŏ lơngit anŭn yơh Az-Zabur. Az-Zabur, Allah pơtrŭn mai ti ngŏ Nabi lai? Nabi Daud, Nabi Dawud, kông ta Nabi Daud, Nabi Daud anŭn, ngăn kơ Nabi Dawud. Az-Zabur, Allah pơtrŭn mai ti ngŏ Nabi Dawud, tơl ta sơpŭt biă lĕ Zabur dalam Quran, semlan ƀăng, ini semlan lơpĭ. Pluh anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman dalam Quran ñu lĕ, "Wa laqad katabna fis zaburi min ba'di dzikri annal arda yarithuha ibadiyas salihun." Tơl hơpah wĕ, sơbiă biă kâo hô hĭ dalam kitab Zabur, hơdai mơ̆ng kâo hô hĭ pluh dalam Lauh Mahfuz lĕ. Sơbiă biă hlâo anŭn, sơbiă biă hlâo anŭn, hơdôm hơdôm lŏn kâo kông saleh hĭ tơtuăl waris ñu. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai mơta Nabi mai tơtuăl waris či tơnă či nă đơ̆k nuam mơ̆ng ha jơmnuan ha jơmnuan ti dalam ƀă hlâo anai. Kitab ti pă kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn mai ti dalam mơ̆ng ngŏ lơngit mai anŭn yơh kơ kitab Al-Injil. Allah pơtrŭn mai ti ngŏ Nabi Isa alaihissalam. Tơl mơta sơpŭt biă Al-Injil ti dalam Quran, mơta 12 ƀăng. Tơl Allah Subhanahu wa Ta'ala hô mơjai ampi gơ̆ng dalam ñu mơta pŭ hidayah, mơta nur, mơta pŭ pơtao pơtao, mau'izah. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibni Maryam, musaddiqan lima bayna yadayhi minat Taurah, wa ataynahul Injila fihi hudaw wa nur, wa musaddiqan lima bayna yadayhi minat Taurati wa hudaw wa mau'izatan lil muttaqin." Hô mă anai lĕ, tơl kâo hô hĭ pơtơkŏ Isa nư Maryam, kơ yua pơčơƀaih pă hơkĭ hơkĭ kông ta tơlâo mơ̆ng kitab Taurat. Tơl kâo hô pơtăl pơgai kơ ñu kitab Injil. Kông ta ti dalam ñu hidayah, ta nur. Tơl kơ yua hĭ pơčơƀaih i khan pă hơkĭ hơkĭ kông tơlâo mơ̆ng Taurat anŭn. Tơl kơ yua, tơl dalam Injil anŭn gai, mơta pŭ hidayah, tơl pơtao pơtao pă agang agang kông taqwa huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơl ti lơmơ kitab čŏng kroi pơgang kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn kitab akhir gang, pluh anŭn Allah pơtrŭn ti ngŏ Rasul tơl Nabi kông akhir gang gai, anŭn yơh kông tơkai tơƀôh tơl tơthâo tơl tơpĕ ñu găl gai anai, ñu yơh kơ Al-Quranul Karim. Anai kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn mai ti ngŏ Nabi akhir zaman kơ Al-Quran. Kơ pơtrŭn mai ti ngŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tơl biă Al-Quran anai ta sơpŭt ti dalam Al-Quran jơmnuôn 68 lơpĭ, 68 ƀăng. Tơl ñu či akhir kitab kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn mai ti ngŏ akhir Rasul tơl Nabi, ñu yơh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman lĕ, "Alif Lam Ra, kitabun yukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nur bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamid." Hô mă anai kơ či kitab, yani Al-Quran, kông kâo hĭ pơtrŭn ñu nao pă hơi wơhơi Muhammad, untuk đơ̆k nuam manusia, Brei mnuih tpiă mơ̆ng brŭ sŭp, brŭ hŏ hidayah ôh, nao tuah brŭ hơtah hơtai, yakni hidayah mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏng izin mơ̆ng pô ñu. Anăn yơh, kơ hidayah nao pă jơlan kông phŏt phŏt khăng kơkoh, kĕ phŏt phŏt djăo, kĕ phŏt phŏt djăo găm jom. Anăn drei thâo leh, kitab-kitab kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn mai mơ̆ng ôl ngĭ mai brei ƀơđa rasol-rasol kơt anăn, mtăl mơ̆ boh kitab. Ñu anăn ti sa as-suhuf, pơtrŭn mai ti ngŏ Nabi Ibrahim, ti tô ti ngŏ Nabi Musa, Az-Zabur ti ngŏ Nabi Daud, Al-Injil ti ngŏ Nabi Isa, dan Al-Quran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anăn drei kơ jing umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab ƀơ̆t drei kơ Anăn drei djăo thâo kơ leh. Anăn kơ Quran anăn pô pơtrŭn tŏ mpin, pơtrŭn mai mpin, pơtrŭn blan lai, pơtrŭn mlam lai, pơtrŭn tŏ mah lai. Nao ŏng đăl thâo weh. Quran anei Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn čăm hŏng blan kĕ? Blan Ramadan. Anăn maudu drei kơ nuzulul Qur'ani fi syahri Ramadan. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn Quran tŏ tơlam bulan Ramadan. Drei thâo păng mơ̆ng kơnei bloh leh, Quran ñu kơ jing kitab akhir, pơtrŭn mai ti ngŏ rasol kông akhir. Bloh nao rasol kơ jing Muhammad jing afdal rasol. Dan Quran kơ jing afdal kitab. Anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ jrơh rơh pêl wêlia dan lơbĭ lơbia kông afdal gai samrap pơtrŭn Al-Quran anei. Ñu anăn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn čăm hŏng bulan kông afdal. Blan lai kông afdal jing ga? Tơlam 12 blan. Kơ blan Ramadan, blan Ramadan. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ firman leh: Tabarakalladzi nazzalal furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Phŏt phŏt glông yơh, pô kông pơtrŭn Quran ti ngŏ hlăn ñu Muhammad, untuk pơngăt čơka samrap tŏng pih alam. Anăn Quran kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn mai brei Nabi Muhammad, kơ đămbei đăk nuam dan pơngăt čơka nao pă umat kơt tŏng pih alam. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ firman kơ leh: Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqq fa'budillaha mukhlishan lahuddin. Ala lillahid dinul khalis. Kitab Quran, yakni Quran anăn pô pơtrŭn, hŏ hi pơtrŭn mơ̆ng pô kông khăng kơkoh, kĕ kông phŏt phŏt jăk khơh. Spiă piă kâo hŏ pơtrŭn Quran nao pă hơư wơhơi Muhammad hŏng piă. Maka kơkoh wĕ pă Allah hŏng ikhlas ibadat nao pă ñu. Thâo wĕ hŏ pă Allah anăn ugama kông hơčih sơăi. Anăn samrap ugama Islam, anăn jing ugama ƀơ̆t Allah Subhanahu wa Ta'ala, kơ jing ugama đăl hơčih sơăi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ firman kơ leh: Wa innahu latanzilu rabbil alamin. Nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyim mubin. Spiă piă Quran djăo arăng pơtrŭn mai mơ̆ng pô kông trŭt tra tŏng pih alam. Pơtrŭn ba mai tui rơyă Jibril alaihissalam. Čĕ ti tơlam hơtai hơư, yakni ti tơlam hơtai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk jing hơrang kông pơngăt pơčơka. Dan Quran anăn kơ tui bahasa Arab kông čơƀaih lai. Quran kơ tui bahasa Arab. Bilisanin arabiyyim mubin. Dan tơlơi kông mơčă leh Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn Quran tơlam bulan Ramadan, yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ firman leh: Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Blan Ramadan kơ či blan kơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala hŏ pơtŭn ti dlăm ñu Al-Quran. Pơtŭn mai đơ̆ng ƀai kĕ, đơ̆ng ƀai či hidayah, tơčai pơtô nao pă manusia. Bayan, ƀŏk srai khan mơ̆ng gơ̆ng kơ̆ng djŏ, tăn gơ̆ng kơ̆ng čŏng. Đơ̆ng ƀai ƀŏk srai khan tơkai lĕ, gơ̆ng lai ngă nao hŏ siam, gơ̆ng lai ngă nao hŏ kơjah, tŭl tŭ sa mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Tơ thâo yua lĕ sơpiă piă ñu blan Ramadan kơ či blan kơ̆ng afdal čang gang năm čăm năm 12 blan. Kơ yua Allah Subhanahu wa Taala pơfăr pơgai tơkai ơ ti dlăm ñu pă ha blan. Yua anŭn Allah Subhanahu wa Taala pơtŭn Al-Quran mai ti dlăm ñu, đơ̆ng ƀai pơgai manusia thâo čơƀaih lĕ Quran anŭn kơ či kitab kơ̆ng afdal čang gang. Yua anŭn yơh jing Allah Subhanahu wa Taala črơh rơh blan kơ̆ng afdal gai đơ̆ng ƀai pơtŭn Al-Quran anŭn. Blŏ tŏ dlăm blan Ramadan năng kĕ, čăm hŏng mlam kơ̆ng sơphŏt phŏt afdal kĕ, kơ̆ng pô pơtŭn Quran. Mlam kĕ kơ̆ng afdal čang gang dlăm blan Ramadan năng kĕ, mlam Lailatul Qadar. Kơ̆ng ñu či mlam kơ̆ng afdal pơphŏt, kơ̆ng smâo hŏng 1000 blan. Pĭn lai tơ ngă amal ibadat, djŏ čăm mlam anŭn. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala hŏ firman kĕ lĕ, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Sơpiă piă kâo hŏ pơtŭn ñu, yua anŭn pơtŭn Al-Quran, tŏ ti dlăm mlam kơ̆ng hơlô pơrkăt. Pơ mlam lai mlam kơ̆ng hơlô pơrkăt, kơ mlam tŏ năm ayat 1 kĕ kơ̆ng pô lĕ, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Sơpiă piă ñu kâo hŏ pơtŭn ñu, yua anŭn pơtŭn Al-Quran, tŏ ti mlam Lailatul Qadar. Pơ tơ khăn thâo lĕ mlam Lailatul Qadar anŭn tŏ mlai kĕ, kơ tŏ dlăm blan Ramadan. Yua kơ Allah firman lĕ, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran." Blan Ramadan kơ či blan kơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala pơtŭn Al-Quran. Yua anŭn hŏ anai lĕ, Quran kơ Allah Subhanahu wa Taala pơtŭn mai tŏ ti mlam 1 kơ̆ng hŏ pơrkăt. Mlam kơ̆ng 1 kơ̆ng hŏ pơrkăt anŭn, ñu anŭn kơ mlam Lailatul Qadar. Pơ mlam Lailatul Qadar anŭn, ñu anŭn tŏ ti dlăm blan Ramadan Al-Mubarak. Dlăm blan Ramadan Al-Mubarak. Blŏ tơ thâo kĕ, mơ̆ng mơ̆ rien tơ kĕ tlâo lĕ, Quran anai hŏ hơkĕ mai pơđŏt pơmjao ñu hŏ. Hŏ ač hŏ kitab lai mai เปรียบเทียบ hŏng ñu smâo ôh. Sơmbai ta kitab pă boh kơ̆ng djŏ blŏ kơ ngŏ, Suhuf Ibrahim, Taurat Musa, Zabur Dawud, Injil Isa, kơ hŏ smâo hŏng Quran rơbŏh Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh gai. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala firman lĕ, "Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqq wa ahsana tafsira." Pô khan nao pă phŏng musyrikin, phŏng kafir lĕ, hơi čang ƀĕč nao tuah kĕ mai pơmjao hŏng Quran ôh. Sơmbai ta hơi mơ̆ kĕ mai pơmjao, kơ hŏ hơkĕ yua ñu ôh gai, hŏ yua Quran ôh gai. Quran anai kơ pô čĕ mai, pô ba mai kơ sĭt ta gơ̆ng djŏ, gơ̆ng pĭt tơ̆ng pih. Hŏ mta lai hŏng gơ̆ng lai mlŭk mlai čŏng sĭt ôh. Wa ahsana tafsira. Tăn ñu kơ či ka tafsir, či ka ƀŏk srai đŏ sơphŏt phŏt siam pơphŏt rơbŏh Al-Quran. Tăn Allah Subhanahu wa Taala kơ firman kĕ lĕ, "Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala mukathin wa nazzalnahu tanzila." Hŏ mơ̆ lĕ tăn Quran anŭn kâo hŏ pơtŭn ñu mai hŏng nưh ti kâo. Ôn tŏ hơi pĕ ñu hơbăng hơsăt, hơbăng hơsăt nao tơ ngŏ manusia. Tăn kâo pơtŭn pă ñu hŏng sơčơnih čơnih pơtŭn. Yua anŭn Quran kơ Allah Subhanahu wa Taala pơtŭn mai pơgai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tui rơyă Jibrail, hŏng Jibril mai pơtô Nabi tơkai pĕ, hơbăng hơsăt, hơbăng hơsăt, pơrah tơ thâo yua lĕ awal surah kơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala pơtŭn mai tơ ngŏ Nabi, kơ surah Iqra, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Pô hơtai mơ̆ kơ ƀăn hâu surah kai kai čơmơ̆ tơm tŏp kơ, ya kơ surah Ya Ayyuhal Muddaththir, tan kai kai nă kơ. Ya nă Quran kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn mai kơ ƀăng hơsăt, ƀăng hơsăt, đămbei pơrai Nabi Muhammad pơtô nao pă umat kăt, tan nao pă sahabat, sahabat ƀôh kăt. Ya anăn yơh, samrăp drei răng kông iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, khăn yơh pơrai drei pơkăm kăm kăn tơlah drei, čơƀui drei, hŏng zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pơseh ñu khăn yơh pơrai drei pĕ Quran. Tan pĕ Quran ni či pơčăm tơngai kơ drei pĕ. Tui hŏng kua sa hŏng anei lĕ đơ lai kơđah, păn ngă pơ pơrai pơklă ñu čuai, mă nă ñu hơrai săt, hơrai săt, hơtŭm ayat kơđah, hơtŭm niti kơđah. Či pơčăm nao. Prah nao, hơpin lai nao tal bulan Ramadan, khăn yơh pơrai drei ƀơ̆ng kan ka pĕ ñu. Ya ni ya lĕ thêm đăp pĕ blan thăm đa ni hơrai mơ̆ ayat utihŏ. Tal lĕ blan Ramadan, drei pĕ ngai pơ pơrai ñu hâu lô čơ̆ng anăn hâu 10 ayat, 20 ayat, 30 ayat, 100 ayat kơ nao. Lô kan lai siam kan lăn. Kơ yua ti thâo ya lĕ ƀăn đa sahabat tan răng salaf tlâo tlâo. Kơ răng pă kă pĕ Quran tơlăm bulan Ramadan, lô lô pi piai. Yua kơ Wa kana salaf rahimahullah, kan salaf rahimahullah, răng pĕ Quran tơlăm bulan Ramadan, tơlăm smiăng, tan lơngiu smiăng. Tŏng kơ tơlăm smiăng, tŏng kơ lơngiu smiăng, kơ răng pĕ Quran lô lô tah tah. Tơh nao sahabat hơrăng ngăn Al-Aswad, kăt pĕ Quran tơlăm blan Ramadan, kulli lailatain khatmah. Ya ni kăt pĕ găl găl tua mlam hơƀăng tơmăt. Tua mlam kăt pĕ hơƀăng tơmăt. Sahabat ngăn Aswad. Prah nao sahabat hơrăng kơ ngăn An-Nakha'i, pĕ tơlăm 10 rai akhir. Pĕ tơlăm 10 rai akhir. Tua mlam hơƀăng tơmăt, yua Aswad rai. Čơmnai 20 rai awal, klâo mlam hơƀăng tơmăt. 20 rai awal, klâo mlam hơƀăng tơmăt, mai tal 10 akhir, tua mlam hơƀăng tơmăt. Prah nao Qatadah, Qatadah, tơlăm blan Ramadan, 20 rai awal, tơjuh mlam hơƀăng tơmăt. Pơtơ čơmnai 10 akhir, klâo mlam hơƀăng tơmăt. Tan ngăn ŏng Az-Zuhri, hơpin lai tơmơi blan Ramadan, kơ kăt khia tơ pĕ Quran mơ̆ ya. Kăt hâu pĕ kĭ kâo, kăt khia tơ pĕ Al-Quran. Pơ Imam Malik, Imam Maliki rahimahullah, hơpin lai tơmơi blan Ramadan, kơ kăt lui pĕ kitab hadis, kitab fiqh, kitab kai kai tŏng pih. Lui pơtô nơ̆ seh, kơ kăt ƀai mă pĕ ta Quran. Imam Malik hơpin lai tal blan a, kăt pĕ ta hơčơnih Al-Quran. Prah nao Qatadah, kơ kăt pĕ hai, kăt ta răng pĕ hai, ti tơlăm bulan Ramadan, kơ Al-Quran. As-Sauri kơ yua kơ Sufyanu Sauri, hơpin lai tơmơi blan Ramadan, kơ kăt klă kitab kai kai tŏng pih, kăt ƀai mă iĕ ta hơčơnih Quran. Ya anăn, pơpơnă mơyai tan sŏng khăp mă lai, răng salaf mă tlâo tan sahabat kơ hơpin lai tal blan Ramadan, kơ răng iĕ trăo tơngă Al-Quran pi piai. Blan thăm đa kơ răng pĕ rai, pơntai hơpin lai tal mă blan Ramadan, kơ răng sơmrŏk pĕ ta Quran, prah nao răng pĕ, pĕ ñu hâu lô lô, lô lô la, lô lô čusŏ mơ̆ ya. Yua ti măt kơ anei mơnơ̆ng kơ klâo mlam hơƀăng tơmăt, tua mlam hơƀăng tơmăt, ya, ăn ƀơ̆ng phŏt tơjuh mlam hơƀăng tơmăt. Tui hŏng ta rip rap ong ong mă kơ anei nă. Pơ kăn drei ni ngă pơ, tŏng răng tŏng lăn ni hâu hăm, ha blan a hâu hơƀăng tơmăt ni kơ âu la afdal pi piai ya. Ya anăn nă harap lĕ Ramadan kơ nao ni insya Allah tŏ klâo blan kơ ni pĕ khăng. Drei niat azam lĕ drei kăn hi lơkăng Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei drei tŏng pih kơ hâu mô tah nao tơm hŏng blan Ramadan kơ. Prah nao brei drei tŏng pih kơ hâu sihat kơjăp kơ, đămbei ngă ibadat tơlăm bulan Ramadan, pơseh ñu kơ brei ơ fardu, tan smiăng qiyam, smiăng tarawih sunat, tan brei drei pơlô lô kăn pĕ Al-Quran. Tŏng pih kơ insya Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.